Ngatho muno ni undu wa gucoka Karangũ na Triza ni makorwo makianirira ndeto cia gikeno. Already Carol Kim anathi na mbere gwitetera guku online. Carol Kim aronekana tu akiaria kugerera nyimbo video iria riu iratheremana ciatuma etetere. No mwena uyu ungi Karangũ Mũraya na Triza ni makorwo makianirira uhoro wigie Triza's new song. Both Karangũ na Triza makorwo makianirira ndeto icio makire very excited, na ruo ni ruo rwimbo rwa gatatu rwa Triza kuma riria akorirwo akiruguria kiheo giki giake gia kuina. And it seems rita riri Karangũ will be part of rwimbo ruru rwa Triza, no kuringana na video iria Karangũ na Triza makorwo makirekereria fans makorwo magitikia it's a collab between Karangũ na Triza. Karangũ na Triza matikire mararia if at all that is true kana iyo ni collab marakiruta between them, no kuringana na video iria makorwo makirekereria o mundu mwena wake matiga fans magiciriria ati ni ma eri acio ni makorwo magi collab na rwimbo ruru rwa gatatu rwa Triza rugukorwo rukiri rwa hamwe gatagati wa aya eri. Na ici nicio video iria Karangũ na Triza hamwe na mbica makorwo makirekereria iria ciatiga fans magitikia ati it is an announcement kuma kuri aya eri ikigie collab gatagati wao. Ndikwe mawoni maku ni mariku? No manemo mawoni maria makorwo magitigwo ni a Kenya ni makorwo makiamukira video ici kuma kuri Triza na Karangũ ciegie rwimbo ruru rwa gatatu rwa Triza. Make sure you turn on your notification uga subscribe na hingo ciothe ndukahitũkwo ni video citu. Tucemanie na next one.